иң әүвәл татар шигүе белән генә шөгыльләнәм. Тапкырлап шигү дә түгел, чын татар шигүе. 90-нчы елларда biraz гына булса да Үзбәкстанда булырга туры килде миңа. Һәм иң беренче мин әлбәттә Казанда танышканым безнең татар милли шигүләре белән, шигү үрнәкләре белән. Ул мәчетләрдәге намазлыклар мәсәлән, өйдәге мендәр тушлары һәм башка кул яулыклар. Без укып бетергәч, безне практикага җибәрәләр районнарга. Һәм ул районнарда без мәсәлән безгә бүләк тә итеп бирәләр шигелгән әйберләрне истәлеккә дип. Шуннан истәлеккә калды бүләкләр, бирелгән әйберләр. Һәм Үзбәкстанга баргач, андагы шигелгән әйберләрнең күплегенә исем китте. Анда хәтта һәрбер базар янында bir ustaxana дип язылган, һәм шунда 3-4 ир кеше утыра, һәм алар шигеп утыралар. Безнеңчә менә элеккеге мин күргән тамбур шигүен. Менә ул мәсәлән Үзбәкстаннан минем апкайткан бу намазлык. Ләкин бу әлбәттә машинада шигелгән. Бу хәтта Ташкентта микән, Андижанда микән, аларның гум, сум шикелле, шундый үзәк кибетләрдә, улы кибетләрдә сатыла торган бик күп шигелгән әйберләр. Менә аның берсе, мәсәлән, намазлык, безнең ысулда, безнең стильдә шигелгән, ләкин машина белән. Бездә инде 19-нчы гасырга хәтле татарлар энә белән шиккәннәр, аннары ыргак ярдәмендә, ыргак крючок дибез инде аны. Ул безнең милли татарның иң милли, иң асыл шигү дип әйтеп була. Иң борынгы табылдыклар, мәсәлән, 2000 еллык әйберләрне тапканнар, тамбур шигүе белән. Без аны татарча элмәле шигү дип әйтәбез. Каюлап шигү дип тә әйтәләр аны. Ыргак белән шиккәндә каюлап. Тамбур инде ул француз теленнән кергән. Менә шушы тамбурин, тамбур, түгәрәк, барабан дигәнне аңлата. Шундан тамбур исеме тарала башлый инде. Француз теленнән кергән. Иң башта мин Казанда яшәгәндә, Мәскәүгә хәтле да укыган вакытта мин түбәтәйләр тегә башлаганым 90-нчы еллар башларында иде. 90-нчы еллар урталарында. Менә бу мәсәлән Казан кәләпүшен миңа тегәргә өйрәтте бер бүрекче ирле хатынлы Әминә апа белән Габделхак абый. Менә шулар өйрәткәне өчен татар кәләпүше менә шулай 6-га бүленергә тиеш, өсте менә шулай сырылган булырга тиеш. Менә моңа инде бер 20 еллап бардыр инде. Тузган булса да, менә формасы югалмаган, хәтфәсе яхшы булгачтын, сыйфатлы булгачтын, уңмаганы бик әле менә киеп йөрерлек әле. Аннары соң инде Мәскәүдә вакыт булгач, мен әйтәм, хәзер татар шигү мин бит шигәдрим. Түбәтәйләрне менә бу Казан кәләпүше. Аннары сорый башладылар, туган көнгә, мәҗлескә, никахка дип шигеп бирәле дип матур итеп, сәйләннәр алып шигә башладык без аны. Менә мондай ерак рәвештә шигә башладым. Төрле төсләр белән. Һәм алар минем ятып та тормыйлар, гел китеп сыра алалар, заказ буенча алалар. Хәзер инде Мәскәүдә искә төште дә, каралым, мен әйтәм, мин элек түбәтәйле тегәдрим. Бу татар шигү ничек була әле? Менә бу бездә күргән, Үзбәкстанда күргән әйберләр искә төште дә, кызыксынып киттем, бу тамбур шигү ничек була икән дип. Бер яшел
to'qima olib, aytam shigib barım әлі. Менә bu birinchi ishlardan, masalan, bunda ko'rib bo'la bu minder tushi shigib qaraganim, nishik bo'lar ekan deb. Anları izlay boshladim, turli video ya fotomateriallar, ama internetda ezgina uruscha bari, ezgina boshqa tilda bari, bir ikki syujet. Tatar tilinde bir narsa topa olmadım. Şundan optiragaç, o'zimda ishlab qaragaç, men VKontakte'da turkum ochirgan bo'ldim. U vaqtda 10-15 kishigina, hozirgi vaqtda endi mindan ortiq bo'ldik, Allohga shukr. Anda men to'pladim bütün tatar shiguvina xos fotomateriallar, video materiallar, o'zimda kengashlar bera boshladim, kishilar so'ray boshladi. Perm o'lkasidan, Boshqirdistondan, Chelyabinsk yoqlaridan, Moskva yog'idan, Penza yog'idan, bütün ilning bütün pishmoqlaridan so'ray boshladilar, kengashlar so'ray boshladilar, qiziqsina boshladilar. Bir-iki yıl ilk Ijavga barıp, onda bazar festada qatnashishga to'g'ri keldi. Onda da qiziqsini bek zo'r, tatar gimnaziyasine kirib, onda tezgina bir dars ishindagina ko'rsatdim. Ular ishlab da qaradilar. Tatar shiguvi bilan tanishdilar. Tambur shiguvidan boshqa tag'in shuma shiguvi var. Bizda to'ralgan, masalan, mana bu minder tushin men shuma shiguvi bilan shigib qo'yganim, shigib qaradim, endi tamburni o'rangashdim. Mana bu odatda mulina jiplar bilan tambur, masalan, mulina jiplar bilan shigilsa, bu endi masalan yun jiplar bilan shigib qaradim. Ham shulay kelib chiqdi dedilar, ayda davom et, boshlama dedilar. Şulay resimler toba bir şaqtığına bir kolleksiya toplandı bizim Türkümde. Hem şulay kengashlaşıp işimizni davom etamiz bugungi kunda da. Tasha qalfaq endi zo'r iliq qalfaqda ishlagan bor. Mana uqa bilan bek yaratalar hamon. Mana bu 19-asrda bek populyar bo'lsa da, 19-asr, 20-asr boshlarında uqa bilan chegilgan. Bugungi kunda da onga bek qiziqsinib qaraylar. Aytirga kerak, bu eng og'ir shigu teri. Ham bek boy sanalgan. Onda bir sıyır beyesi xatli bo'lgan, bir kalapush, bir tubatay, bir qalfaq beylari shulay yeri turgan bo'lgan. Salfetka deb aytdik, endi mana motorgina ondiga da bek so'raylar endi. Nari mana bu birinchi boshlaganda ishlab qaraganim mana bunday g'adigina bo'lsa da tatarcha. Ham men aytam, masalan, sulgi olsangiz, sulgini de olib shigib bo'la, ham onu mana tatar ruhunda g'adi sulgini olib tatar ruhunda shigib qo'yib bo'la, ham ol bayram ruhini isti. Bu yildan boshlab salqin qishlarga qaramasa biz internet osha Avrupadagi tatarlar Tatar xanım uyushmasi bilan ishlay boshladik. Men ular bilan tanishim, aytirga kerak. Onun uyushtiruvchisi Gulnur xanım Frankfurtda. Biz ko'rishganmiz da bor. 2009-yilda men Samarqandga borgan edim, Samarqandda qatnashdim. Hem onun turishlig'i, aktivligi bilan biz master-klasslar uyushtirdik. Hem Avrupadagi Hollandiya, Macariston, hatta Almaniya, Bulgariston ham boshqa yerlardan Avrupadagi bizning tatar xonimlari qiziqsinib, ularning turishligi bilan darslar o'tkara boshladik. Qiziqsingan kishilarga g'adigina bes olarga kerak, bes yo'q endi, chunki men birinchi ishlaganda sitsa oladim. Sitsa to'qima u bek yuqa bo'la, u kishilarga da mumkin. Onları meni söktüler endi, anday şüprekka gina ishlama, nig'roq şüprekka ishla. Bes kiji momiq bes olsangiz bek yengil, o'ng'ayli, ham tog'inda jiplardan
Ijiplerge kelgende indi hazırgi vaqtda ko'p turlisi var. Mana mulini ijipler olasizda, ikkiga ishga ayirib, shundan bilan shigarga bo'lar. Masalan, jitinda da bek jingil, jitin salfetka bo'lsa, mana shulay olib, masalan, men oqqa oq etib ishlab ko'radim. Mashigi bilan jilak shiga boshlagani mana bunda bir-ikki yerda aytam hozir o'rtasini to'tirga bek og'ir bo'ladi endi, hozir bek ko'p bo'lar. Nishlatirgan ekan ham eski imlada totarsha, mana g'arab harflari bilan yozilgan totarsha shunday 4 yo'lliq bu jilakka qo'ravinde kitaptan 4 yo'lliq topdim, ham shuni yozirga bo'ldim. Jay kunlari yamli bo'la jilak vaqtlarında yuzlaringdan nurlar o'ynay, siylashgan chaqlaringga dedi. Ham mana shunday oshyoqlik kelib chiqdi. İşini başlaganda eng birinchi material to'qimani olamiz, ham uni parlab utuklab jiberamiz. Ya shoyqab kiptirib utuklab qo'yamiz, chunki anlari shikashdan o'tirmasin, ham jirilib turmasin için. Hem to'qimani olib, endi masalan tushirilgan rasmni bunday rasmni olib kerakli tushga qo'yamiz-da o'ringa. Mana bu kopirka yordamida, kopiya qog'ozi yordamida ostına qo'yib, üstünden qalam bilan yurib chiqib rasm chiqaramiz. Ham 3-4 minut kutib turamiz-da kipsin deb. Ham shundan ishiga boshlaymiz, to'p-to'g'ri etib, tegiz etib. İkinci usul, hozirgi vaqtda bizning kompyuterlar var, kompyuterning laptoplarning ekrani var. Ekranda kerakli ravishcha mana zo'rliqda kerakli tegishli zo'rliqda ochasizda rasmni. Hem mana bu oshiq pista materiallar bo'lsa, masalan oq bekrekda o'ng'ayli. Shusha ekran üstüne qo'yib, mana shunday balalar uchun hozir ko'p shigarlar juvulattirgan washable degan juvulattirgan flomasterlar yordamida rasm tushirabizda, shigib qo'yabizda, onları shoyqab qana jiberamiz 1-5 minut, 1-2 martaba. Ama onun birinin de o'zida tusida qolmay, ham sizning shiguingiz hazır bo'lar. Qora tusga rasm tushirish uchun hozir bitta flomaster bilan suzib bo'lmaydi bunda. Ishlaymiz, mana bunday o'ta ko'rinmali pergament qog'ozini olamizda, bunga rasm tushirabizda, kerakli zo'rliqda. Ham shuni teshib chiqamiz, buna bilan vaq etib, ham to'qimaga solib, mana bu bilan to'qimaga solib, tish poрошогini olib, kerosin bilan bo'tab qo'ymoq ravishida ham bunday yirtib chiqamiz endi. Iplabgina ham bu trafaretni olg'ashdim. Bunda rasmni qo'ying, ham kipkash bu rasm bo'yicha shigarga bo'ladi. Shiga boshlag'achdan bir yoqdan qaraganda bek qiziq, ham to'xtab bo'lmay, bulayda shigib qarasi kela, ikkinchi turli shigasi kela, uchinchi turli rasmni olib shigasi kela, turli rasmlar shigasi kela. O'zim masalan bu rasmni o'zim chiqardim. Ham shigibda qo'ydim. Albatta shikkan vaqtda ul bek tinish nindidir ruhiy tinchlik bera, jonga tinchlik bera bir yoqdan, ikkinchi yoqdan o'z ishingni ko'rasingda o'zing quvonasing, ham kishilarda ko'rib quvona, shodlana endi. O'rta Aziya, O'zbekiston, Tojikiston bo'lsin, Pakistan, Hindiston illərində şigüşi yerlərinin özünə görə ustaxanaları, artelləri də var. Onlar kooperativ şəkildə işə gəlirlər, şunda işləyirlər. Həm məsələn Kəğbətulladagı kisvəni faqat yerlərgənə şigə altın jiplər bilən onların məxsus yollayırlar.
яхшы гына аларга акча түлиләр. Керем дигәннән инде ул хәтле керем булмаса да, бу әйберләрдән барыбер ул ничектер җан азыгы бит инде. Һәм әйтергә кирәк, хәзергесе вакытта тегене кысалар, моны кысалар. Хәзер нишләргә инде тик кенә бер нәрсә эшләмичә утырып булмый. Менә бу татар чигүе әйтергә кирәк, ул үзенә күрә бер тел. Аваз теле булмаса да, үзенә күрә безгә мирас итеп калдырган, әби бабалардан калган, мирас итеп калдырган бу үрнәкләр. Һәм мәсәлән, мин эшләп куям, ул кешегә я бүләк итәм, я берәр кеше үзенә алып куйса, ул инде башка кешеләргә дә ниндидер дәвамчыларга да тәэсир итә. Хәтта татарча белмәсәләр дә, моны күреп, алар ничектер моны укый алалар. Татар рәсеменә карап, татар чигүенә карап, ниндидер күңелләре уяна.